Shalom, hora sa manginang, lasro haboy musita pa Jupang di Partikianon. Ima di Minggu 30 Maret 2025, di Minggu letare nomor lapatan, marlas ni roha mahamu. Hatana di batana gabi turpu jamita, dibuat sian kitab opat Musa, bidu 20 sada, mamuk kasih ayat 10, tolhas 20. Jalado topik ni Minggu, Jehovah mangalehon aik hangoluan, Tuhan sumber air kehidupan. Turpun jamita boy tajah di kolom deskripsi songoron maka keterangan ni khotbah. Na parjolo taida madison lam jono tujuan lam hatop do perdalanan. Di turpu sadarion di patak kas do tuhita boha do perdalanan ni halak bangsa Israel di halongonan. Borak nasi desian obot sahat tu Moab. Molo tapai utihu turpuk tasadarion sahirana lam hatok do nasida mardalan. Lam jono inganan peradianan nasida lam hatok do nasida bergerak. Jala hirana lancar do perdalanan non. Dang pola adong hambatan manang gangguan na rosian bangsa asing manang sian lingkungan atau kondisi alam sekitar. Ay molo nungsa nasida tu Moab di sini masuk sungai Jordan. Jala di bari bani sungai Jordan ini matano Kanaan. I matano naong dijanjihon di bata gabe inganan peradianan ni nasida. Tinggal menyeberang nama nasida langsung masa di sisi. Nah, napa dua hontai da dison, adong do perubahan na positif sian bangsoi. Molo tajaha, ada orang susahat nasida tu tanah Moab. Holana marungu do terus bangsoi. Jala mat saya takang nasida. Nasai mula-mula nasida mangalausi patit ni debata. Jala alanion magabi hirana leleng persahan ni nasida tu tanoi. Alani gudang ni para maran naro tu nasida. Dalam ni debata doon, akapar maraon, laho mamicang nasida, jala mengajari bangsoi asa mandiri. Alai molotai dama di ayaton, sian ayat 10, nung ngalam mandiri bangsoi, jaladang jok-jok benasida marungut. Alani pitro dilihat di bataro tu nasida sumur na marisiaik. Di boto di bataro ahan harikot di bangsoi, dang pola di jalon nasida, nung nga di para di bata. Jalatai dama musi di ayat 10 pitu. Maret dia bangsoi pasaton pujian mandok mauliat itu di bata. On masalah sikap na jarang carida sian bangsoi na jolo. Memuji korang di bata. On mempertanda nung ngalam pulin beha personasida. Nunga marsiajar be bangsoi pa imahon di bagasan pakirimon do sirap ni roha di panguripan di bata na mangalehon aik tunasida. Ini adalah bukti bahwa iman mereka kian bertumbuh dan semakin kuat karena mereka telah merasakan dan melihat besarnya kuasa Allah yang telah menolong mereka selama berada di pengembaraan. Jadi haporsian ipe ikosongan ini romang ikon polindo ibana. Molo nung ngarade hita mangihuto debata tung aha pena masa dang na olo be hita muba manang mardadi unang hira haporsian nongolongol manang agar-agar holan dihuto sotik langsung masursur. Holan arong persoalan tudongan sahuria bitor dang robe minggu. Marsoal do paralado itor ganti huria langsung pindah gereja. Nah napa toluhon huria ima inganan pasaton pujian tu debata. Gurang dosonarion halak na lupa manang salam mangalapati huria manang gereja roh hita tu permingguan dang nalaho manesa dosa manang majalo paso-paso si debata ale rope hita tu gereja naing manopoti dosa dohot pasahaton pujian-pujian tu debata. Kita datang ke gereja bukan untuk mencari berkat atau untuk menghapus dosa, tapi untuk mengakui dosa-dosa kita di hadapan Tuhan dan memohon pengampunan dari Tuhan sambil kita memuji Tuhan atas besarnya karunia yang telah kita terima. Dang boy ala naro hita tu gereja gak bese sadosa ta. Aiso boy amang pandita do situa mana sadosa. Debataro na mana sadosa. Jadi songon dia do tersesa dosa ta meloso ulu hita manopoti. Kalau Anda tidak mengakui dosa Anda, bagaimana Anda mau meminta pengampunan kalau Anda pun tidak merasa untuk berdosa? Mau di pengadilan kan tidak ada sonon. Apakah Anda menyesali perbuatan Anda? Tidak. Kenapa? Karena saya tidak merasa melakukan. Nah kalau Anda tidak merasa melakukan dosa, bagaimana Anda mau diampuni? Anda sendiri pun tidak merasakan begitu. Jala habisi anon molo di gereja, tapi bagaimana baga-baga taringok tu hasil dosa. Ini mengikut ritus agama masing-masing. Dohot hata debata na di pasahat sian langgatan marita kapar jamita. Tujuan na asalam togu do hapersota. Ay hapersota ido na palo kita sian dosa. Nunga di satu hani dosa ta di patogu mamusi hapersota asa unang semula kula kita mangulah dosa. Sonal Israelon sian ukat ni roh nasida do nasida pasahatot pujian. Ala dihilala nasida balgani sila leoni debata tu nasida. Gabe boy mana nasida mandok moliate. Dang di jalon nasida pe nunga parjolo debata paradehon aik sinum nasida. Nah manang si pasaton ni jamita tu hita dison adong tolu nanangi pasat tu hita na parjolo menjadi orang Kristen berarti menjadi umat yang tangguh. Meragam do pangguaran di debata di hal Israel. Adong do gorna di dok El Roy
Manang marlapatan may debata na marnida sa luhut. Manang Yahweh Jireh na marlapatan debata na paradehon. Diboto debata do ahana buni di urhata, ahana rikot di ngulutta. Dang pola ikon marungutungut tita asa dilihat debata pangidota. Gariada dihagigigo debata do kaungutungut. Ala maralau do itu pangalahuni rohana marah porsiaon. Sino mamarsiajar hita asa gabe halak nasabam jala polin marah porsiaon. Jala seret maroha pos marohata disariot debata do ngulutta. Na paduahon taingot mandok mauliate tu debata. Turpuk ta sadarion paingot tok kita asa taingot jala taboto mandok mauliate tu debata di bagas salas ni roha. Marhite ende puji-pujian songonan ni yulahon ya kabangsa Israelon. Unang hulan jolo masa parukilon baru rohita tu ada benih debata. Alaya ikut rajumi do toktong do mangula debata di bagasan ngulutta lao pasautun akan adengga tu hita. Allah senantiasa bekerja untuk mendatangkan kebaikan di dalam hidup kita. Jala idama holan jolo mananong mananda jala nong mandai aka pasu-pasu ni debata do nabui pasatun puji-puji tu debata. Hanya orang yang telah merasakan dan mengecap karunia Tuhanlah yang mampu memanjatkan pujian syukur kepadanya. Napatuluhon Yesus Kristus doa kang uluan na sora suda. Songonan idok ni episode tadi minggon manang isi na manginum aek na hulehon na sotupabe iba na mauas ina Jesus. Ro di saleng-leleng na dang marna mauas gabi mual do ige di iba na mabaur sa ro di hangoluan sa leleng-leleng na. Buasa di guari Jesus si ay hangoluan. Alana sin iba na do ro hangoluan iba na do na paluan hita sian hamatian. Nasa jolo mana porsia tu iba na mangolu do iba na tumpen nang mate. Barang siapa percaya kepadaku, kata Yesus, ia akan tetap hidup sekalipun ia telah mati. Jadi jakon maibana di sudia ragam parngolota asa ibana patigorot dalata. Sebagai panipuli pasatami madison di parngolota sadarion, tong do ta ado pitantang di parngolota di napay mahon ni ari ni Tuhan. Nama buat kita no masuk tu surga sonangan nasora suda. Songon hala Israel na mardala di halongonan laho mandapatot tano paradian na sonangi. Jala ikon bulusot tado akaparukilan do si tahun di ngulut tahun. Di hosami dong ata do hita. Ditipu dia kali halak do hita, di palalea do hita, di patoru, di burai jolma do hita. Ro di persahiton permaraan musibah do takka haboni roha, ro do tunguluta. Ale molonunga pulin jelas sabam haporsiota tu debata, dan ganggu berohata dia ka tantangan si sonon. Ala taboto do debata nama do nugu hita di nguluta, ima debata nama huaso di sadok portibion. Molonunga debata do ngata dang adong binataya biari. Adong do sada ende di buku ende nomor 210 di dok songonon. Duk sonang rohaku di bet de Yesusi porsuk pe hutao di son napos do rohaku di Tuhani di pasonang totong rohakon di nebana. Artinya bila kita telah berserah kepada Tuhan sepenuh hati, bahkan di dalam berbagai musibah, kedukaan, bahkan penderitaan, kita akan selalu menemukan alasan untuk bersyukur dan mengucapkan terima kasih kepada Tuhan di dalam doa maupun lagu-lagu pujian. Hutut pami majami tahun marhite hatani Rasul Paulus surus na adong di Tesalonik imana tersurat di sada Tesalonik 5 mamuka sina 10 lalu toktong mahamu marlas ni roha unang masadi hamu martangiang mandok moliate mahamu siala saluhuna ai ido dipanggil di batas siak kamu marhite Kristus Yesus. Bersukacitalah senantiasa, tetaplah berdoa, mengucap syukurlah dalam segala hal, itulah yang dikehendaki Allah di dalam Kristus Yesus bagimu. Amin.